ubi est pater? Est ne in vila? Pater non in vila, sed in via est. Est ne in via Appia? Non in via Appia, sed in via Latina est, inter Romam et oppidum Tusculum. Ambulat ne pater? Non ambulat, quia in lectica est. Qui lecticam portant? Davus et ursus lecticam portant. Sunt ne siurus et leander cum iis? Siurus et leander cum iis sunt. Cur ii lecticam non portant? Ii lecticam non portant, quia saccos portant. Quo eunt? Ad vilam eunt. Laeta sum, quia pater prope vilam est. Ego quoque laeta sum. Saltemus.